Seguimos con integridad de datos, vimos el concepto de reglas en el video anterior. Vamos a ver ahora cómo eliminar y desasociar reglas mediante los procedimientos almacenados SP unbin rules y drop rule. Para eliminar una regla, primero se debe deshacer la asociación ejecutando el procedimiento almacenado del sistema SP unbin rules. No es posible eliminar una regla si está asociada a un campo. Si intentamos hacerlo, aparece un mensaje de error y la eliminación no se realiza. Con la instrucción drop rule eliminamos la regla, siempre y cuando, como digo, no esté asociado a ningún campo de una tabla. Quitamos la asociación de las reglas mediante de la regla, por ejemplo, rg-suelto intervalo con la tabla de empleados ejecutando exit sp unbin rules y entre comillas tabla de empleados punto campo sueldo si se la ha asociado anteriormente. Luego de quitar la asociación, podemos eliminar la regla mediante el comando drop rule y el nombre de la regla. Si eliminamos una tabla, las asociaciones de reglas de sus campos desaparecen, pero la regla sigue existiendo. Así como una tabla tiene existencia por sí misma hasta eliminar la tabla, las reglas también, por más que la desasociamos a un campo de una tabla. Veamos con un ejemplo, crear reglas, asociarlas a campos y eliminar las asociaciones y creaciones. Vamos a pegar, bueno, fíjense acá, lo primero que hacemos, si ya existe la tabla de empleados, si la función object_id nos devuelve que ya existe esa tabla, la elimina. Lo mismo estamos haciendo acá, si existe ya la regla llamada rg sueldo-100 a 1000, pasamos a borrarla. El mismo concepto es un objeto, así como una tabla en SQL Server es un objeto, las reglas cuando se crean quedan como objetos y por eso que vimos que cuando uno crea una regla, fíjense, acá vamos a crear la regla sueldo 100 a 1000, vamos a ejecutar y veamos en Programmatic, vamos a ver rules, vamos a actualizar porque está ahí, actualizamos y acá vemos la regla que creamos rg sueldo 100 a 1000. Están todavía las reglas creadas en ejercicios anteriores, pero lo importante es esta. ¿Cómo se elimina la regla? Fíjense que podemos preguntar si object_id rg sueldo 100 a 1000 existe, is not null, que la borre. Fíjense, si ejecutamos esta y actualizamos acá, refresh, acabamos de eliminar la regla rg sueldo 100 a 1000. Bueno, nuevamente la vamos a pasar a crear, veamos, y asociar a la regla creada al campo empleado sueldos. Vamos a ejecutar nuevamente todo esto. Ya está creada la regla rg sueldo 100 a 1000, está asociada la regla al campo sueldo de la tabla de empleados. Si yo tratara de borrarla, ejecutar un drop, me debería dar un error. Como vemos, no se puede quitar la regla rg sueldo, está enlazada a uno o varias columnas, ¿sí? Entonces, ¿cuándo lo vamos a poder borrar a la regla? Cuando la desasociemos. ¿Cómo desasociamos una regla? Quitamos la asociación ejecutando el procedimiento almacenado sp unbin rules. Fíjense, acá lo ejecuto y ahí tenemos la regla ha sido desasociada. Pasamos a ejecutar el drop rule y vamos a ver que sí se elimina, ahí se eliminó, ¿sí? Tengamos en cuenta esto, que no se está actualizando constantemente, hay que refrescarlo. Lo más conveniente es manejar nivel de código y tener claro cuál es la sintaxis para borrar tablas, para borrar reglas, para crear tablas, para crear reglas, en este caso, para enlazar reglas a campos de una tabla. Recordemos, vimos si ejecutamos el procedimiento almacenado help constraint empleados, vemos la asociación. Bueno, vamos a ejecutar acá, vamos a ejecutar hasta ahí y vemos que está asociada la regla al campo respectivo de nuestra tabla. Acá hemos asociado la regla a la tabla de empleados, por eso cuando llamamos help constraint nos encontramos el nombre de la restricción, regla a la columna sueldo, ¿sí? Además del primary key creado acá
esta restricción. Acuérdense que cuando creamos el primary key, cuando creamos la tabla, automáticamente el SQL Server crea pk-empleado, que es el nombre de la tabla, y una cadena aleatoria que crea. Entonces este nombre lo crea en forma aleatoria cuando creamos una tabla indicando el primary key y no utilizando el alter tabla, que hemos visto cómo crear los primary key una vez ya creadas las tablas. Bueno, con esto vemos una vez si quitamos la asociación, vamos a ejecutar hasta acá, hasta quitar la asociación mediante SP unbin rules, podemos perfectamente ahora insertar un sueldo que no esté entre 100 y 1000. Fíjense, ahí se inserta la fila perfectamente. En cambio, si asociamos la regla, acá voy a asociar la regla, ejecute hasta acá, hasta la asociación de regla, y trato de insertar un sueldo que tiene un valor que no está entre 1000 y 1000, entre 100 y 1000, sino 1200, no se debe ejecutar el insert. No cumple la regla asociada al campo sueldo. Acuérdense que este último es el sueldo. Y tiene asociada la regla, hemos asociado al campo sueldo la regla RG sueldo 100 a 1000. Y la regla lo que dice que el sueldo debe estar entre 100 y 1000. Una vez desasociada, ahí la desasociamos, fíjense que ahora sí permite nuevamente el valor 1200 en la tabla. ¿Sí? Si yo listo la tabla, select asterisco from empleados, ejecutamos solamente acá el comando select, podemos ver de que permite insertar el 1200 porque no tiene asociada la regla. Una vez que hemos sacado todas las, hemos desasociado esa regla a todos los campos, mediante drop rules podemos eliminar la regla, lo cual haría que ya no esté. Si refrescamos, fíjense, no está la regla sueldo 100 a 1000. Bueno, con esto hemos presentado en el video anterior cómo crear reglas, asociarlas a campos de tablas. Ahora hemos visto cómo desasociar una regla y eventualmente mediante el drop rule eliminar las reglas. Teniendo en cuenta cuando desasociamos las reglas, la regla sigue existiendo y podemos asociarlas a otros campos de otras tablas o de la misma tabla que necesitemos. Bueno, gracias.